Bon, ty resaka état fédéral ty tegna mampihetsok'olo izy io, mampihetsok'olo, mampikapokapoky sasany resaka état fédéral ty fo. Bon, naka voalohany, atsika malagasy jiaby, za tsy mivolagna meilleur côté, je m'en fous de ça. Atsika malagasy jiaby, mila tsapatsika tsara bekiny fa miexiste le disadisa entre le merina andraiky côté io. Miexiste zao. Ka aza asitrikinareo, zay le problème. Izy koa rehetin'io, asitriky, tritsaboagna, tsisy andra mampajanga izy. Raha zay miexiste, raha zay efa nivolako, za nagnano publication betibetiky to, mi-expliquer raha zegny, sasany, comme par hasard volako, za magnano regroupement ny commentaire, za magnano regroupement en commentaire, sasany mivolagna aminaka, anao fa tsy gasy, changer agnarananao. Ino idiran'izegny? Majorité amizay, amile commentaire négatif io, olo boaka Antananarivo, tsy olo jiaby volanko, karaha mazava, fôtony atsika eto boka, izy koa fa mivolagna, ampidirigny karaha olo jiaby igny. Tsy olo jiaby volanko, zay se sentir visé eto, alainy ninazy izy. Alainy ninazy izy. Azonareo zegny? Za mivolagna, tsy mahasarasaraka io. Au contraire volanko zegny. Tsy akisany ke olo boka Antananarivo zegny mipetraka Diego ke andeha Iroasiny. Tsy amizegny. Tsy amizegny. Ary voleza atsika ampavozoagna amy resaka adipoky zegny. Atsika tsy naty, exemple tamin'ny état central, fa tong. Ino andeha atahoratsika agnapetraka état fédéral? Ino andeha atahoratsika? Atsika fa nivivra, fa nivangoagna, magnavakavoka, raha jiaby zegny nataondreo. Ary io volanko zegny, tsy merina le problème, tsy merina jiaby volanko zegny. Misy ny merina koa, misy problème. Ho avy za après. Tsy merina jiaby le problème. Io le mpitondra io, mpanao politique aby io, magnano politique de diviser pour mieux régner. Azonareo? Midika amizay le zandy ty, i Jonathan, mivolagna fa atsika côtier tsisy comment dire ça, intelligence tsisy amitsika, atsika bado, maromaro olo mivolagna zegny amitsika. Maromaro olo mivolagna zegny amitsika. Zandy, azafady aminao volanko zegny. Zegny edy volanko, iro mampiady olo magnasary intelligent karaha Jonathan mivolagna fa izy intelligent, atsika bado izy magnaboaka karaha zegny. Azonareo zegny? Za ty côtier, za boka Diego Serez, asa vitako, diplôme naka, pourtant za fa tara nianatra, fa tara volanko zegny tsy ahaizako teny merina io. Zegny maha intelligent tsika, atsika mavita micomprendre ireo tsy mavita mamadika amitsika. Azonareo zegny? Azao amin'ny intelligent zegny. Atsika mavita mamadika amindreo, ireo tsy mavita mamadiky tenitsika. Atsika, exemple, ireo avy amitsika hagny, atsika mila mivolagna karaha fivolagnandreo. Atsika avy amindreo hagny, mbola atsika koa mivolagna karaha fivolagnandreo. Azonareo zegny? Comme si c'est nous qui doit s'adapter à leur manière de vivre. Yo tsisy olo d'accord baka. Azonareo? Zegny amizay, ny anty vahoaka malagasy mitaky état fédéral io, fôtiny fa marary loatra reo. Tsisy égalité de chance zegny. Azonareo zegny? Niany izy masaky mivolagna fa io tsy voatananareo eky, anareo tsy mavita même niveau que Tananarivo. Normal. Vous rendez compte? Atsika misy volamena, volan'ny volamena atsika mila mangataka autorisation a Tananarivo ameza vola zay. Normal zegny aminareo?
Normal. Io tsika atao hoe tribalisme, racisme, miady tombotsoatsika. Miady zotsika zay, atsika mivadiky rasiste. Atsika miataky ranontsika zegny, tsy mety amindreo zegny. Dikan'izay, ireo zegny, atsika zegny tsisy raha misy amitsika. Tsisy raha tsisy amitsika zegny ka volana Jonathan io. Ary zavanareo tsara. Izy koa atsika fa mitaky etat fédéral aby io, mihetsika zovy. Iry Rapetsambava, iry Saint-Tia, iry même iry Koto, iry feno ro jiaby, comme par hasard, adaraiky fondroy. Mavozo ro tsao takasotro. Azonareo zegny, ary ZNZ volaninareo io, azovy ZNZ Antananarivo mitaky etat fédéral, tsisy ZNZ mitaky etat fédéral. Io raha tadiavin'ny ZNZ agnadoso colonel Mikael io. Fôtiny marary fondreo, niala Anjirajoely, tsambarandreo fa ipody io olo baka Antananarivo andeha fitondragna io. Or contraire amizay raha io. Zay mampararo io. Zay mampararo io. Sasa anao magnano publication, magnazava tsara, anao iala ady boky io baka. Ireo mitariky ady boky io. Ireo mitariky ady boky io. Fa zavainao impiry. Ino état fédéral, ino décentralisation, ino province autonome, ino fa impiry magnazava. Raha fa mazava amindreo, ariandreo jerindreo. Ariandreo jerindreo, io ro mivolagna fa atsika bado. Tanàna nandianako mon frère Jonathan, asa vitako, tsy vitanao azafady. Za tsy mivolagna za, fa za olo farany mahay raha. Za tsy volagna zegny. Izy koa anao mivolagna aminaka resaka électricien, resaka plombier, resaka maçonnerie, même magnamboatra carte, même mandeha mitifitry, magnano la cuisine, mitondra tomobile. Zay raha tadiavinao. Même jusqu'à coiffeur. Azonao? Ataonao fa zay olo bado. Zay tsy namezanareo volaniko zegny. Même égalité de chance. Tsy namezanareo zay zegny. Fa zay fo, amin'ny raha hela mezanareo zay. Zay mavita magnara maventy. Exemple volaniko, anao mandeha légion étrangère, côtier diaby hitanao io, bureau major. Ça veut dire manampahaizana. Ça exemple volaninao zegny, j'étais dans le transmission. Olo mandeha transmission zegny, mila mahay informatique anao. Or que informatique tseniky ny existe. Tseniky boaka fa internet mila magnano raha jiaby zegny anao. Zegny anareo mivolagna zay bady io, zay kinia abadoanareo. Zegny amizay, le côtier volagnitsika io, fa sorotra rô, fa meloko rô, fôtiny amin'ny province diaby, amin'ny province diaby, tous les postes, pour tous les postes, les meilleurs postes, amezana ireo baka Antananarivo. Directeur de banque, agnatiny, que ce soit la santé, même agnaty l'école, même maramila. Exemple anareo, misy olo promotion générale la bomba, niky za, izy côtier général la bomba, tsy premier, tsy major de promotion. Fa namiagna major de promotion général la bomba, fôtiny izy baka Antananarivo. Tsy za nivolagna zegny, olo baka Antananarivo ary misy côtier koa nivolagna zegny. Azonareo zegny, amin'ny fiampianarana karaha zegny, resaka bourse, ary bourse azovagna amezagna voalohany. Anareo tseniky ministre, anareo docteur, anareo avocat, anareo fa manambola zegny. Azonareo zegny. Donc zegny volaniko, fracture io mila amboarigna an-tseniky. Raha zegny miexiste. Raha zegny miexiste. Disadisa entre maire na côtier, zegny raha tokony ataon'ny fitondragna voalohany.
raha zegny miexiste volako zegny. Anao volagna fa États-Unis état fédéral fa be États-Unis ke Éthiopie ke. Éthiopie ne 80 volako zegny jusqu'à 95 Éthiopie nangala état fédéral. Zava Éthiopie zio exemple araiky zegny. Anareo volagna États-Unis fo boka. Exemple araiky zegny. Même agnatiny équipe de foot taloha, même agnatiny resaka sport, ty zanaka ministre mila ampisomegna. Ndre mahay izy ndre tsy mahay izy mila ampisomegna fô ty zanaka ministre. Raha zegny existe. Fampadidira tsiraka. Misy ancien ministre nivolagna taminaka, misy conférence nandeha ta Chine. Agnarana jiaby to, olo jiaby boka to, boka Antananarivo. Hitan'ireo Chinois bio, hay. Madagascar mba en Asie va en Afrique. Fôtony to tsisy olo boka, je vais dire à la côte. Tsisy olo boka à la côte. Tio le lendemain, nikeko nampahavy ministre sasany le boka amy la côte. Negnitra ro. Raha zegny miexiste blanco. Fa asitriky. Donc raha io asitrikinao, io tsika tsy tafiboaka blanco zegny. De ino apetraka anareo io? De état central, de état fédéral, de donc tsy volagny raha marigny. Rasistitsika io tsy tafiboaka io. Zio amizay inversenareo le rôle. Fôtony zay teo mivolagna état fédéral, anao tribalisme, anao tsy tia merina, anao zay za tsy tia merina, za mihina miaraka amy merina, za kamaradiko merina. Tu vois, zegny volanko, olo volanko zegny, olo senti visé volanko, tsy olo jiaby, fôtony tsy merina jiaby, tia zegny. En plus, anareo ne victime. Anareo ne agnisan'ny victime koa. Le tompon'andraikitra, le politicien bio, iro tranquille. Zava zio volanko. Exemple, resaka fagnamezagna le marché investisseur. Or que zay miambigny le passeport ty volanko. Heureusement le colonel Michael fa nivolagna io tsy maintsy ataondreo. Hitako neloko technicien igny. Fôtony tia mezan'ny marché olo nazy tao Antananarivo. Déjà tsy azoko ne. Zay namboatra l'école. Diego Suarez. Zay mila miambigny autorisation boka Antananarivo. Normal zegny aminareo. Donc zay tsy agneky zegny. Ary io volanko zegny. Io fa tsisy olo mipody afara eky. Zegny volanko iangaviako vahoaka malagasy. Que ce soit boka Antananarivo anao. Que ce soit boka ianao. Izy koa olo magnano politique volanko zegny. Tsy miresaka soit décentralisation io, soit état fédéral io. Mbola magneky agnapetraka état central io. Mietrefa anareo. Sérieusement mietrefa anareo. Fôtony raha fa robaka depuis io ne zegny volagny maire igny. Atsika nefa agnatin'ny état fédéral fa tsy appliquena. Fa tsy appliquena. Atsika agnatin'ny décentralisation fa tsy appliquena. Fôtony ireo fa zatra io. Ireo fa tsy tiandreo volanko zegny, tsy tiandreo le faritra sasany mivoatra. Non. Nindreo mila amindreo afo. Anao marary, allo mandeha Antananarivo. Mila passeport, allo mandeha Antananarivo. À un moment donné, olo empaka. Natao zio ty le vahoaka mitsangana mietaka état fédéral io fa tsy rariny. Fa marary loatra. Tegna fa marary le vahoaka. Amezagna tsigny zegny. Amezagna tsigny. Niana amizay taonareo fa zay le bado. Zay badoagna. Pourtant, zay ne volanko. Misy olo tsy nandeha l'école. Madagascar, à Diego Suarez zao. Izy mahay magnano électricien. Izy mahay magnano mécanicien. Izy mahay magnamboatra tragno. Azonareo zegny. Tsy mandeha l'école izy. Parce que c'est naturel raha io aminazy. Naturel. Anao volagna fa
bado zay tsy manampahaizana zay sasanao mivolagna fa fitiavagna anay akaty hoy zoma 100% n'olona Diego Sierra zao mihina akaty io 100%. hay fitondragna boka Haut-Tananarivo zegny zegny amizay de volaniko atao centralisegna Antananarivo raha jiaby centralisegna zegny le volaniko izy koa natao décentralisation anareo gouverneur amy sisiny izy koa fa misy investisseur avy aminareo mety zay raha tadavinareo tu vois tsy zay fa non mila miamby zegny lalagna de fois tsy vita communal izy possible aia volan'ny commune la plupart amin'ny volan'ny commune mandeha Antananarivo impôt jiaby mandeha Antananarivo izy amizay tsy raha mipody izy mipody niany amizay nareo volagna fa zay Antananarivo mavita raha jiaby boka io vola hitanareo io boka mifaritra vola io boka mifaritra le vola raha zay miexiste aza mivolagna fa tsy marigny raha volagninay zegny sokafa masonareo mandehana nareo Antananarivo mandehana koa nareo mifaritra so nareo boka Antananarivo ao mandehana hely agny amy faritra le boka mifaritra mandehana hely Antananarivo hitanareo maso misy sasany boka tsisy moyen feky mandeha Antananarivo fa tsy eo nareo mipetraka ao Antananarivo mivolagna fa mavandy fo reo jiaby amy faritra agny mavandy reo jiaby non ho soa olo boka amy faritra mivolagna mavandy fo anareo Antananarivo agny non mitsangana zay tsy bado zegny za ty diplômenaka za niveau bac mais za électricien tout simplement za maramila ok d'accord exemple za io tsy tafidiko maramila gasy volaniko aminareo zay nagnino anao fôky loatra anao tsisy 10 millions soit 15 millions anao tsy tafidriky firy olo mikeky za karakory resaka réengagement ty raha haiko ty volaniko zay za gnandeha ambanimbany la France nagnamia raha za jiaby io ke heureusement la France nagnamia za izy amizay ndeso koa agnamia Madagasikara zaza misy lelaka colonel Michael ino mba raha azoko amy colonel Michael ino raha azoko amy colonel tanareo fa jalousie izy igny fotiny izy koa roa ndraiky roa mangala sary miaraka amy colonel Michael ro volagna nangala sary miaraka amy colonel Michael mangala sary miaraka amy Nandry Rajoelina ro ravoravo fa izy koa coachie nagnano izy fa tsy mety amindreo igny dika zay nahazo vola zegny za amy colonel Michael aboabaka porofonareo fa za namezan'ny colonel Michael vola aboabaka anareo misaky mivolagna fa za misolelaka karaha camarade izy fahela tsy niany izy au pouvoir fa za masaky mivolagna izy karaha zegny zay hitanareo za mikoragna aminazy comme je parle à un ami zay le volako haeke hatsika volako raha jiaby misy amitsika atsika tsy tafiboaka jusqu'à niany ty état central io fo fa hita fa mamparary vahoaka io mampiady le vahoaka niany ataonareo fa état fédéral soit décentralisation andeha pidika adiboko anareo mitariky adiboko fokiny magnavakavaka amiagna bonbon ity raha tsy amiagna jo rabo ijo meloko boka olo anareo amizay mampidika adiboko io zay iangaviako koa anareo boka Antananarivo zay tsy vizy amizay mbo mitsangana koa anareo miady état fédéral miady décentralisation io iangaviako anareo fot hitako ato la plupart an'olo miady izy olo boka lakoty fo orky anareo gnisan'ny victime anareo boka Antananarivo embouteillage io asa jiaby to igny normal zay tsisy asa amy faritra zay milomay Antananarivo zay fa maty mosarike karakory ataony moyen c'est ce qu'on appelle l'instinct de survie io tsisy adiboko zay volagno io tsisy za tsy tere ihany parce que non igny raha ampitahoragna igny ka za petraka état fédéral io fa mampavozo izy ty mampidika adiboko izy ty atsika tsy eniko mbola mavita zay nagnino atsika tsy mavita zegny
Na ino atsika tsy mavita zegny. Raha io koa tianareo rango faela, napetraka anareo moramora zigny. Napetraka anareo moramora. Au contraire, de plus en plus anareo au pouvoir, de plus en plus izy concentré nareo ao Antananarivo raha jiaby. De plus en plus. Tokony nabelanareo depuis le début, petit à petit nabelanareo. Moarane abroger ordonnance Ramanantsoa, tout simplement. Vous allez voir. Petit à petit, io mandeha. Ananareo volagna fa corruption. Aia olo jiaby zio corruption. Oh, izy Antananarivo. Misy amin'ny faritra. Misy amin'ny faritra fa, mais la concentration, izy ao Antananarivo. Les carans corrompus, oh, Antananarivo la plupart. Faut te concentrer au raha jiaby. Tu vois? Au la capitale. Donc, vuleza, zay tsy bado. Zay tsy bado. Tu vois? Zay mavita comprendre anareo. Tu vois? Anareo tsy comprendre zay. Zay des problèmes. Ataonareo fa zay le bado. Zay mampiady. Ino mampiady zay? Mampiady zay, zay mila mitovy karaha anareo. Ino mampiady zay? Être au même longueur, même égalité. Zegny mampiady zay. Firy taogno anareo mitondra io. Firy taogno. Nagnino tsy nivoanareo raha zegny? Depuis le début. Fa hita tsy mavita izy ty. Tsy vita resaka état central ty. Nagnino continuité. Continuité sur le même échec. Sur le même échec, on va continuer. Io tsy dirany adopoko volaniko aminareo zegny. Mila olo jiaby mila concentré mivolagna fa mi-existe mary disadisa resaka merina sikotie ty. Nino antony? Zegny question posegna voalohany. Ino antony? Raha zegny tsy nianiany. Nino antony? La preuve, Jonathan miteny mare izy fa atsika bado volagniny. Atsika lakoty bado. Azovy olo boka lakoty mi-accepter fa izy bado. Soit izy abadoagna peut-être. Tsisy magnasa zegny. Za ty tsary nagnasabory zany. Tanao zay, ataonao fa ianareo. Ino volagna anaka eto lalaina. Tanao zay, zava mentaliténao, zava toetraignanao, ianareo. Misy magnano. Fa za tsary nagnasabory zany. Et c'est rare za volagna bory zany zegny. Za volagna merina fo. Tanao igny exemple araiky zio en direct eto. Igny exemple araiky. Direct ampidira iny fa impiry za magnazava état fédéral zay. Za fa tsy hidika amizegny. Fa impiry nazavaiko décentralisation. Ni compareko état central. Ni comparena raha jiaby zay. Je peux pas répondre à chaque fois za tsy... Voilà. Et après, anao koa tia za mary ino état fédéral. Tu vas aller sur Google. Il va t'expliquer bien comme il faut. Sinon, tu vas aller dans dans États-Unis, dans Éthiopie. Zava no tsara fa azonao réponse. Azonao réponse. Tu vois? Fa anareo mila tia mpiady olo. Zay le problème vlan. Zay le problème. Za tsy volagna merina jiaby vlan. Depuis le début za fa mivolagna tsy jiaby ceux qui se sentent visés. Zegny mivolagna fa tao nisy olo nivolagna taminaka changer agnarananao. Ataova radratombo. Za tsy mijery agnarana zany. Za tsy mijery agnarana. Eko, au fond de moi, za gasy. Au fond de moi, za gasy. Anareo mahita za tsy gasy. Fa za gasy au fond de moi. Après, za tsy agnatin'ny lohany influenceur sasany. Za tsy agnatin'ny Rapetram-bava. Nagnino tsy volagninareo Rapetram-bava? Nagnino tsy volagninareo Jonathan? Ireo magnasasa colonel Mikael. Nagnino tsy volagninareo? Nagnino tsy volagninareo zay? Fa za niany tianareo ivolagna Barabas, ivolagna Luc Hervé. Ninareo tsy volagninareo fa ninay nde volaniko. Sambolo façon de parler. Za tsy d'accord ro magnasa. Za fa mivolagna aminareo zegny. C'est leur signature ça. Za tsy d'accord.
azova aminareo masaky mivolagna exemple izy koa merina magnasa colonel Mikael merina mitrango mivolagna tsy mety raha ataotsika ty tsisy Julien fa impiry za magnazava resaka état fédéral zegny resaka état fédéral zegny tsisy adipoko volagninareo zegny ary tsisy comment dire ça mizarazara zegny c'est faux ça araiky fo firenena araiky fitondrana koa mbola centrale fo gouvernement central fo fa izy ka faritra ireo micommande misy loi fédérale indreo ao reo magnano loi andreo fa tsy miambia Antananarivo magnirika reo ataova ty ataova ty ataova ty azonareo zegny drapeau araiky fo fotsy mena mentso izy koa tsy mazava aminao eky tsy haiko eky karakory agnazavaiko izy aminao après za tsy responsable ny toetregny ny gasy sasany ny naka haiko zay ny volanko raha haiko ny volanko za tsy magnasaly borizany volagninareo zegny za ty tsy magnavakavaka zava Antananarivo za tsy magnavakavaka olo ty koragna aminaka za mandeha aminazy azonareo zegny donc zay ny volanko hitako volanko commentaire anareo ataoko regroupement volanko aminareo zegny ataoko regroupement commentaire anareo comme par hasard volanko zegny za fa volagna aminareo resaka teny gasy za tsy nandeha l'école gasy za tsy mahay manoratra le teny officiel ataoko teny boka Diego izy tsy araka anareo izy azonareo zegny amizay izy ataoko teny vazaha zegny publication ataoko teny vazaha ataova teny gasy nagnino tsy volagninareo administration magnano raha jiaby amin'ny teny français nagnino tsy volagninareo ataova teny gasy koa fotony mbola maro administration mbola teny français izy fotony agnaty constitution tsy anareo aboboka teny officiel ne teny gasy ndraiky teny malagasy teny français teny national izy malagasy io ivoa constitution ivoanareo constitution io tsika mavita comme ivoanareo abrogenareo comment dire ordonnance Ramanantsoa io automatique état fédéral io mipetraka io araiky io fo fa ela za mivolagna zegny ordonnance Gabriel Ramanantsoa budget provincial mipody amin'ny province zavanareo izy koa tsy zegny volagna sarotro amitsika zegny sarotro amitsika tsy sarotro amitsika zegny état central io tsy sarotro amitsika état central io tsy marara atsika amin'ny état central io ino andeha amparara atsika amin'ny état fédéral zay boka tsy azoko anareo fa amparara atsika état fédéral io tsy anikesey anareo izy aminareo izy fa marara amitsika zegny io olo tsy mila nkadigadalainareo kazapavozoagna olo kazapavozoagna vahoaka malagasy raha io le mpitondra io volanko zay magnapetsaka le rafitra io tsy mila atao état fédéral io fa izy koa ataotsika état fédéral tapaka sotrotsika aiza ohatsika vola oraka anareo misy vola fotony tsy budget jiaby mipetsaka amin'ny province ya 30% par exemple mandeha Antananarivo imaginez faritra jiaby magnamia 30% Antananarivo imaginez nareo zegny ino mampa tsy mahazo Antananarivo 70% ambela amin'ny province par exemple 30% mandeha ami Antananarivo agny les 6 provinces mandefa agny ino tsy azahoany Antananarivo ny anty ndraiky mila 100% 90% nareo 10% nine même pas 10% napetsaka andreo tao 0,045% 0,01% normal zegny aminareo io amizay nareo volagna fa zay tia ampidika adipoko zay mampidika adipoko resaka impôt TVA zegny maro raha idiram-bola zavanareo Maurice madiniky Maurice zavanareo Seychelles madiniky Seychelles nagnino reo mavita nagnino atsika boka Madagasikara mbola mandeha miasa Seychelles
mbola mandeha miasa Maurice. Normal aminareo zay. Or ke tsy amboarigny volaniko. Mila Antananarivo ao fo mila amboarigny. Usine jiaby, raha jiaby, industrie jiaby mila atao Antananarivo ao. Tsy atao mifaritra, c'est normal. Anareo tsy raha micréer emploi. Anareo mandrava emploi. Aia cotona. Aia usine jiaby tamin'ny faritra jiaby. Na ino tsy amboarigny usine amin'ny faritra. Niany, maison de la vanille mila atao Antananarivo. Festival la baleine mila atao Antananarivo. À un moment donné, anareo fa tsy misitrika ekiny. Fa tsy misitrika. Donc olo mitsangana amizay, adiboko ty. Anareo ny adiboko. Anareo ny adiboko. Azafady aminareo. Zay tsy magnavakavaka zegny. Zavanareo maire nahava a Diego Suarez ao. Ro tsara ny volagniny maire fa anareo tsy mahazo toera mivarotra eto. Tsara nisy raha karaha zegny. Ary zay mifankatia. Maire na Diego miaraka amin'ny côté dia zay mifankatia. Ndre boka ianareo, ndre boka ianareo. Tsisy magnavakavaka zegny. Ino volagninareo fa niany ty état fédéral apetraka eo ke zay ndray gnavakavaka. Non. Faut dire, zéro, que ce soit maire, que ce soit entendu, que ce soit Zovis, boka Diego, soit boka Tuléar, soit boka Antananarivo, comme nous zem fankatia, zem à tous les moyens, en votre tananane, farcine. Fa zem qui a ton fitundrang. En plus, on a député quoi, pareil. On a diap mamadktanjaz ngane. On a diap mamadktanjaz, député diabio. Faut dire, anareo tokony magnapetsaka raha zegny ao amin'ny Assemblée nationale. Tsisy olo miady raha zegny. Fa hitanareo vahoaka fa marary. Fa tiany vahoaka raha ataony. Tianareo zegny miady fo, miady karaha ataony Rwanda, eo nareo ravoravo. Miady le vahoaka, ino raha ataonareo? Anareo ne mpanambola, misy vola ny alitra jiaby fa nalainareo. Anareo milefa ivelany. Magnasaritry la France anareo, milefa amin'ny la France agny anareo. Marara anareo mitrabo amin'ny la France agny anareo. Or que anareo tsy mankaty la France, or que état central io c'est héritage de la colonisation française. État central volanko aminareo io. Mora ny magnapetsaka raha zegny fa tsy tianareo. Eko tsy mandraly les politiciens, zay ny volanko atsika vahoaka. Voleza ampiedivy ireo mpanao politique io. Voleza atsika ampiedivy ireo mpagnano politique. Zavanareo ZNZ io ampiedivy. Misy ro ZNZ io mahazo vola volanko zegny. Mahazo vola. Azo mampiady. Misy message ato fa tsy zaly tsy fomba anakazy mandefandefa message capture d'écran amin'olo io tsy fomba anakay mangatka 50 millions d'ariary. Fotony ireo fa mahazo tany hafa mangatka koa ty ireo. Or que ireo tsy mitaky état fédéral. Ro andravina institution. Endreo fa ravina institution io itaky état fédéral atsika fa tsisy député andeha agnano vote amin'ny Assemblée nationale fa tsisy raha zegny. Raha igny kiniagna. Ery lalaina tsy mila mizaha preuve, zava maso, sokafa masonao. Zahava, va te balader à Antananarivo volanko ary anontania koa les provinces jiaby 4% impôt mandeha Antananarivo. 4%. Io tsy mila preuve, il suffit juste d'ouvrir les yeux volanko zay. Sokafa fo masonao. Sokafa fo masonao. Natoa vahoaka jiaby milomay mandeha Antananarivo, ça veut dire agny misy anigny. Karaha biby volanko zegny. Biby dans le désert. Azonareo zegny? Aia misy atry. Velotegna ty, alotsika andeha agny, ilometsika jiaby agny. Impôt jiaby mandeha ia volanko zegny. Exemple, volanko aminao,
volany knaps mandeha e volany knaps mandeha Antananarivo directeur ny knaps nangalatra vola nilefa boka izy boka Antananarivo jusqu'à niany vola tsy hita nangin'olo jiaby io tsy resaka fiadivagna volaniko zegny io tsisy resaka boky volaniko zegny mentalité tsika volaniko voalohany mentalité tsika raha diable décision que ce soit la justice que ce soit la santé que ce soit éducation que ce soit firy exemple université ao Antananarivo firy amin'ny faritra firy l'hôpital ao Antananarivo firy amin'ny faritra normal après ambla za koa marary sitra za kilakila Antananarivo tozay ambilobe tozay ambandra fotiny izy koa marary amin'ny faritra bio tsisy l'hôpital donc za milefa hagny c'est ce qu'on appelle l'instinct de survie volaniko zegny aie misy hanigny za magnantony Antananarivo aie justice malakilaky ao Antananarivo donc tsy vandy raha volagniny zegny mais il faut que les gens soient conscients que raha zegny miexiste disadisa entre merina le andraky côté ty miexiste donc on creuse pas l'abcès tsy izy koa tsy amboaritsika le fracture io tsisy anja atsika ndeha ifagnaja fotiny fa karaha io fomba depuis le début dia milefa tsy olo tanafo ty ilefa Madagasikara ane za ndraiky ty ilefa agny Madagasikara fotiny za fa nahazo eto en France za fa nahazo zegny za tondo misy olelaka colonel Mikael mavita magnafakara manaka non tu vois zay sasany tsy haindreo za magnano exemple za magnano commentaire tsy mety ka atsika voleza miady aty resaka merina ndraiky ty raha ty miexiste fa mila atsika zio fandray tagnana mivolagna marigny izy ty miexiste marigny atsika ty atsika vola eky aminazy ty atsika vola aminazy ty azovy mampiady atsika le fitondragna mampiady atsika le système mampiady atsika mila ivoagna le rafitra le système mampiady atsika fa maro merina d'accord aminaka le olo volaniko zegny mbola olo mety ribribiagna hato zegny za magnano vidéo ne fotiny fa maro merina d'accord aminaka maro zava Antananarivo ao mandray za que ce soit des ministres que ce soit des députés que ce soit exemple anareo volagna za tsy te merina exemple PDS maire Antananarivo c'est un camarade naka izy mankatia za ary za tsy misalasala aminazy or que izy olo Marc Ravalomanina or que olo Marc Ravalomanina izy zay ne volaniko diso atsika volaniko zegny voleza atsika ampiadiva andreo volaniko voleza atsika ampiadiva indreo ireo amy sezindreo tranquille atsika amizay ato miady fagnasasa ary za volagna que ce soit merina anao que ce soit côté anao voleza atsika magnasa volaniko zegny mila mitambatra atsika ampandroso firenena atsika mila mitambatra atsika concertation nationale zay tsisy dikany zegny hypocrite zegny aminaka direct ivoa système rafitra mila ivoagna tout de suite olo agnovagna rafitra zegny amizay anareo député c'est tout de suite ça io tsy mampiady olo abrogena ordonnance ramanantroa zavanao mipody amy province de budget nazy zavanareo fa calcalme edy olo raha zegny député asan'ny député zegny io tsy asantsika vahoaka atsika vahoaka nagnapetraka ro io asandreo amizay miady tombontso atsika donc zegny raha tokony volagnitrika amy député tsika tsy magnano raha volagnitrika ro zavanareo député tsika tsisy mivolagna exemple volaniko zegny za nandeha tamy colonel Mikael resaka groupe ta Diego Serez tsy any colonel Mikael fa mbola nisy délestage tao ta Diego Serez karaha nareo tamatavy zio
mara mbola tsy hain'ny colonel Mikaely fotony député nareo tsy mivolagna, député nareo tsy mivolagna aminazy nalefa ny colonel Mikaely 2 groupes ary mariny nalefa ny mariny groupe misy corruption za mivolagna aminazy tant que nareo tsy mivolagna io volagno tsy vitan'ny colonel Mikaely Zaraiky io izy Antananarivo tsy hita raha mandalo Diego Sares, tsy hita raha mandalo Toliara azo mivolagna aminazy ty misy raha mandalo eto Toliara olona député iny dia député amin'ny assemblée nationale iny diany ao angala volan'ny vahoaka fo angala volan'ny vahoaka samy mpiady vahoaka zio ty tokony volagny député aloha ataotsika référendum ty aloha votentsika abrogetsika ordonnance Ramanantsoa iny tsy ataon'ny député zay dikan'izay député koa anisany mihina vola ao anisany corrompu koa ao izy koa olo jiaby masaky mivolagna karaha zay mivolanko zay Madagasikara io miova fo io tsisy fagnasasa zay mifagnaja eto anao raha za tsy magnasa merina za tsy magnasa côtier eko côtier tsy bado eko merina tsy bado eko merina manam-pahaizana eko côtier manam-pahaizana fotony atsika jiaby malagasy samby namezany zanahary cerveau atsika samby namezany zanahary tagnana maso pour réfléchir raha jiaby zay samby namezany fa le problème volanko zay tsy ampitovizina la chance tsika tsy ampitovizina misy sasany tsy ampandefagna l'école ny sasany zegny petsaka antany izy amfotaka sasany l'école mandeha en Suisse 150 000 euros mandeha mianatra la cuisine zegny égalité des chances nareo zegny ke zegny le vahoaka angigny avy le bourse nagnino tsy atao quota zegny ty mandeha mifaritra ty mandeha mifaritra ty mandeha mifaritra ty mandeha ty eto Antananarivo nagnino tsy atao zay nagnino tsy atao transparence raha jiaby zay nagnino tsy atao transparence tokony atao transparence te ty volatsika ty volany impôt boka amin'ny faritra jiaby izy ty bon ty amizay rasirasaigna ty voilà agny fa misy l'école igny fa tsy atao école eky fa ataotsika l'hôpital agny agny misy usine ataotsika usine de l'huile agny ataotsika usine ciment agny ataotsika usine clou agny ataotsika raffinerie aty olo jiaby ravoravo amizegny olo jiaby ravoravo amizay fa niany ty exemple za président za mila entreprise obligé anao en tant que président anao misy entreprise favorisenao entreprise nao zegny anareo mivolagna raha valimanina za tsara tsy mankaty raha valimanina volanko zegny fa le système napetsaka ny marque raha valimanina je suis désolé non à partir du moment anao président misy entreprise anao ndeha favorisenao entreprise nao zay olo mbola mety akadalenareo amizegny mbola je veux dire il s'est pas réveillé il ne s'est pas réveillé zay ny volanko apetranareo raha ampa-développer Madagasikara apetranareo voalohany concertation nationale nareo zegny ravagna agny zegny toetraigny ivoagna concertation nationale c'est de l'hypocrisie toetraigny mila miova tsy sasany magnasasa président atao alika président mangigny jiaby misy aby ravoravo ao io amizay anareo mitraité zay fa zay tribalisme zay racisme zay haineux non c'est pas ça zay volagna député nareo jiaby ninay volaniko izy koa fa tsy magnano raha io tsy président tsy problème président io izy koa député jiaby magnamia pression président magnaova fo
Député jiaby magname pression ministre tsy maintsy miova fo. Mais le problème, ireo député tsisy olo mivolagna agny mandefa raha jiaby mandeha devant le président karakory nareo atamatava mandeha raha jiaby président raha jiaby fahita tsara fa ao atamatava mbola firongona Andry Rajoely mipetraka ao, mbola ro micommande ao, mbola ireo micommande ao. Mais azo masaky mivolagna zay, tsisy masaky mivolagna zay, mais anao koa mandeha sur le terrain anao mitandreny. Zabaka tany za mitandreny fo hitako fa mbola firongona an'Andry Rajoely ao. Azo magnapetraka io ireo samby ro ao fo, le député ao fo. Izy koa député mivolagna tsy magneky izy za tsy magneky vahoaka koa mitsanga napetraka anao olo araiky tsy tianareo mitsangana boka anareo. Même si teny zay tsy dirako fo edy za fa mivolagna aminareo zay problème volaniko voalohany député. Si teny zay tsisy dikany izy koa député mitsangana. Si teny zay président zay tsisy dikany izy koa député ro député aby mitsangana. Karaha tsika vahoaka koa i député aby tsisy dikany izy koa tsika mitsangana. Atsika ne nagnapetraka ro io, atsika magnafa ro io, impôt tsika magnafa ro io. Zay ny volagno atsika voleza ankadalain'olo eky. Surtout le ireo mitondra atsika voleza. Fotony za nagnantony colonel Mikael tia échanger ny colonel Mikael raha jiaby io. Fa io tsy vitan'izy zaraiky. Il a le dernier mot. Ravagny io aiko meloko olo jiaby. Io koa ravagny institution jiaby io maro olo meloko. Voalohany meloko possible ravalymanina anareo io. Voalohany olo meloko. Fa izy faut pousser les jeunes Z mampikorontagna. Io amizay izy raha tadiavy ravalymanina exemple élection le plus vite possible. Fotony izy fa préparé. Ravalymanina préparé. Amare misy élection ravalymanina mahazo. Za fa mivolagna aminareo zegny. Fotony tsisy olo préparé ao. Fotony jiaby mavozo. Jiaby mavozo. Exemple changement de colonel Mikael. Ny emprisonné Herzog. Naboaka ny Herzog. Tamin'Andry Rajoely nisy raha karaha zegny. 2 ans, 4 ans, 5 ans olo niditra agnatin'ny prison. Natoa Herzog ny sambory fotony irikan'olo Herzog. Andeha ampikorontagna. Zay ny volagno. Le korontagna ataony ZZ Antananarivo tsy mitovy le raha tadiaviny tsika boka amin'ny faritra. Tsy mitovy. Atsika boka amin'ny faritra atsika mila liberté tsika. Atsika mila état fédéral. Antananarivo ro mila état central. Zay tsy mampitovy izy zay. Tsy mampitovy. Zay volagno izy koa ravagny ny constitution ravagninao ny constitution tsy constitution ravagny constitution tsy mety ravagny constitution herinarana. Tsy mety ravagny ny constitution. Institution d'accord, constitution tsy mety ravagny. Mety magnaboaka constitution hafa anao mais normalement agnatin'ny comment gouvernement karaha io zegny après normalement tsy tokony tosegna constitution. Tsy tokony tosegna. Mais fa mety fo abrogena ordonnance raha manantsoa. Institution ravagny. Zay ny volaniko attention. Institution ravagny. Attention sanction internationale. Etsika fa 75% FMI magnefa piasa fanjakana. Voilà. Izy koa ravagny institution bio sanction tsika. Zegny ny reculé ny colonel Mikael tamizegny. Ny recule colonel Mikael mariny tseky nataony. Fa izy naregny zay ny reculé izy. Za mipréfère olo mireculé mahita danger izy mirecule ke olo mandefo fa eny fa tsy marigny raha ty fa tsy mety raha ty izy nidriky fô. Zegny izy reculé izy. Ilaigna état fédéral mon frère. Aza la tsy adala Éthiopie zala.
maty mosary Éthiopie zavanareo Éthiopie niany io ny exemple anakany Éthiopie io fotony dans les années 80 regnitsika tsara ndetsika Madagascar atao mbola velogno par rapport amro ny anty Éthiopie 200 avions atsika Madagascar même avion araiky tsisy même avion araiky atsika tsisy or que resaka tourisme atsika mifaritsany izy koa misy avion atsika tourisme atsika ne feno fa zay tsy priorité volagno zay tsy priorité fotony Antananarivo micommande tsy ampiasaka an'izao priorité misy budget exemple budget tourisme zay budget aviation zay non transport zay non tsy jirendreo zay mila le pire vola io zay ny volaniko Antananarivo anisany victime tanareo vola boka amin'ny province io izava amin'ny province io tu vois tsy dia partagendreo Antananarivo le sasasasany fo amboarindreo mais sasany amin'izay miditsika agnatin'ny posindreo zavanareo presque 400 milliards de je sais pas combien le chiffre il est vertigineux ni détourner fitondragnana androradoely ni détourner fitondragnana mety aminareo zegny donc mbola mipody koa igny voilà tsy maintsy mandalo sanction atsika volagno tsy maintsy mandalo sanction zay le volagno tsy izy koa raha vagny inzo est ce que atsika prêt atsika mbola nisy vola tam'izay atsika zao ne caisse vide zay ne mila adiniagna koa le caisse de l'état est vide atsika mivolagna zio tsisy vola fa zavanareo ereo fa mijotso nataon'ny colonel Michael de tous les moyens tu vois atsika zio fa mandefa céréales tu vois raha zegny tsy nataontsika taloha zay ny volagno misy foavagnany izy io fa io tsy claquement de doigt volaniko aminareo zay io tsy claquement le doigt io tsy vita mandeha karaha io vita bon zegny izy j'espère la semaine prochaine atsika ao Antananarivo ok